Ujung-ujungna iboto hamu do, gabe marbadai ma inang baona tu hulahula ni amanta on. Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejojo ma hita karina. Jadi selamat tahun baru ma di hita saluhutna ate. Jadi iboto hamu do zaman nuaeng, molo naeng mandokkon selamat tahun baru tu donganta, ndang ringkot be pajumpang dohot jolmana secara langsung. Ala boha, nga adong telepon, boi sian SMS manang sian WA. Alai jea ni angka jolma nuaeng on, ala ni malasna mengetik, ipaima do WA selamat tahun baru sian donganna, baru i do muse dikirim ulang tu donganna na lain. Mangaku hamu, hamu pe songon i do kan? Jadi iboto hamu do, adong ma sada ama-ama. Ala kebetulan maracara tong borngin na i kan, malam tahun baru i. Jadi ndang boi imana modom, ndang boi imana modom, mulak imana tu jabu. Ro inanta niba i on, ndang i, dokkon ma, "Pa, kawani dulu mama mau belanja ke pasar." Ah, mandok-dok dope au. Tarona dope belanja nimmu. Jadi, "Di mana kita nanti makan malam?" inna inanta on kan. Ro amanta on mangalusi, "Ah, udahlah, yang gampang-gampang itu aja lah. Ah, makan malam di luar aja lah kita." "Di mana kita makan malam, Pa?" "Biasalah, di tempat biasa." "Oh iyalah kalau kayak gitu. Izinlah dulu mama pergi jalan-jalan tahun baru sama teman-teman arisan ya, Pa, ya." "Ya udah, jangan lupa nanti malam kita makan bersama ya," inna amanta on. Laho ma inanta on, ndang i. Dung sorena i, hira-hira jam 4, jam 5, ibereng inanta on ma jom, ba tahe nga jam 5, asa hu-WA jo amanta jo i jabu, asa unang lupa, asa siap-siap imana marida, asa tor berangkat hami, na rohana kan. Ikirim ma WA, "Sayang, jangan lupa ya nanti malam di tempat biasa." Ah, kan i do. Maksudna mangan di tempat biasa. Alai tingki ro WA sian inanta on, ndang dungo dope amanta on. Dung sajom ma i baru pe asa dungo imana, hira-hira jam 6, ningon ma. Hape pas dungo imana, ibereng imana ma nga gok WA ucapan selamat Natal dan tahun baru sian angka donganna. Ndang i, baru imana sambil ondok i imana kan. Ibalas imana, ibalas imana, ibalas imana. Malas imana mengetik antong. Jadi dia WA na masuk, ima dikirim muse. Ndang i. Alai salah kirim ma imana, iboto hamu do. Ikirim imana ma tu inang baona. Jadi ibaribaan ijaha inang baona on ma WA sian amang baona. Aha ma isi ni WA-na? "Sayang, jangan lupa ya nanti malam di tempat biasa." Ujung-ujungna iboto hamu do, gabe marbadai ma inang baona tu hulahula ni amanta on. Ala ni salah kirim WA, be na hudokkon. Molo ndang boi telepon, ketik sendiri. Unang himpal WA ni dongan i, takirim muse tu jolma na lain. Ai boha do tu inang baona ikirim WA. "Sayang, jangan lupa ya nanti malam di tempat biasa." Selamat pagi, salam parbelak, selamat tahun baru. Hamuna, di hamu na huholongi di bagasan Kristus Jesus. Jadi, siapa yang ingin melihat dari video-video Ompung Parbelak, silakan masuk ke channel YouTube Parbelak Channel. Sekali lagi, channel YouTube Parbelak Channel, ada 200 lebih video-video dari Ompung Parbelak di sana. Silakan ditonton, share, dan subscribe. Terima kasih. God bless you.